Peb tsoom me ntxhais Hmoob tu siab kawg nkaus li os. Ua cas yuav tsis txawj mus ua nyab es yuav tsis txawj mus ua pog es cas yuav ua no puas loj tag ib sim neej no. Laus no nyuam qhuav pom zoo no xwb na, nyuam qhuav pom hais tias cas nyab yuav tua tau niam pog tuag lawm no na. Pab tu siab kawg nkaus thiab, yeej pab khuv xim tus niam pog no kawg nkaus li thiab. Ho peb cov ua niam pog los hais ncaj, sawv daws ntsia tus niam pog no na. Ib yam li uas thaum hov ces lub tsev yog lub no thiab. Koj tuav koj nam ib yam, thaum hov ces koj nam mus hle hov twg, mus hle zaj twg? Yog ntau yog koj nam hle ces mus hle nrog hauv vaj no. Thaum uas tshev tshev hab, hov yog pw hov ntawm hov los yog pw hov twg? Thaum tshiv tshiv, tus kwv tshiv tshiv qhov no nkaus. Qhov no nkaus thiab. Thaum ub ces koj nam tseem ha lug, koj nam koj nrug koj nam ha lug ces yog ha tom nuav tuaj thiab. Tuaj txug ncua nuav tuag hlo nuav ne mog. Txug ncua hov ntawm qhov tej zog nuav ces wb tus txiv tso plhuav rau wb tus tub ib tuav ces tuaj txug ncua ntau plaws nuav ces tus tub thaij tuaj kiv nuav pem. Ces wb tuav txuas ob tsuam no ces wb tas wb nam nyob nuav no ces thaij li ncua nyob nuav ces puab cia lawm tag ces wb thaij tib tib ntawm ob tug nyuam hov nyob hov ces wb mus hu ob tug nyab rov, tub nyab rov tim hu puab lub tsev tid ces wb rov qab lug ces ib paas ntsis lug ib paas ntsis rau no ces cia li tas rau qhov no mog. Thaum kws wb tus kwv tshiv tshiv ces tub ntshe lam muaj peb caug hu nyob hauv yog li lug puag tim Theeb Nyiaj lug txug li lug tshiv tshiv ces yog nyob hov ntawm no. Thaum uas kws hov koj moo, koj tuaj txug ces koj nam ces ib yam li uas koj nam nyob tom koj thiab. Thaum ces mib tuaj ces koj nam qaug tub qaug lawm, kuv koj nam tseem sawv thiab. Nws tub lug tod lug txug ntawm tus lub qab nqig ntawm nyias lub xub thwj ntsuab nws tub lug yuav sim qhov li thaij ceev nws tuav hov ntawd lug nyob ntawm qhov tej zog nuav li. Nyob hov ntawm qhov no ces mus seb qhov chaw tas, coj lug no nyob lawv tus kwv ne. Ua thaum kws mej tus nam ntxawm quaj quaj heev ces yog zoo nkaus nyob sau ko sub. Qhov ko los yog nyob qhov ko kuv pum ib tug kuais kuais ces nws quaj quaj es mej tus txiv ntxawm ces tshev tshev nws tab yog. Thaum ko ces tseem tab tom nyob nuav xwb. Tub thaum twb tsis tau mus tsev, peb tseem nyob hov no ib pliag puab cov kws hlub hov tuaj puab ces muab coj lawm tsis huv lawm. Kuv dleb dleb heev mas tej laus dleb dleb heev. Nyob ua tej suab no tas nej tuaj txog ces. Tib ib yam li teb chaws no tsis muaj xoo tsi li ces ib yam peb deb kawg os. Deb kawg. Nyob tas qhov nuav, poj kuv tau sab nrad kuv tau sab pem ib tuav nam ces nam tas yog tus nam ntxawm ntaus no ces tus nam ntxawm tawm thaij tuaj ntawm lub qhov rooj ces peb sib cav sib cav ces nam tas coj seb chaw ces peb tsuas mus seb chaw peb mus ntawm ko. Ib yam li uas thaum uas meb tuaj hov ces nws tub tsis leeg tas nws tau ntaus hab. Tsis leeg, tsis cav heev tag kis, nws tsis tau ntaus li, yog nam dlaag xwb, nws qaug nam qaug nam xwb no ne. Thaum ces koj nam tseem has lo lus ces koj nam has tas yog nws ntaus no ces Mej tas yog li ces mus saib qhov chaw no ncaj. Cav cav nws tsis tau los ntaus li no ces niam tas niam cov taum nchuav tag tom lub qab yig ko thiab, ntaus tom lub ko tag no ces ib tsis tau mus pum thiab ces tus yawm laus hais li tias yog li ces niam peb mus seb meb qhov chaw no ces ib hais li mus hov ntawm ko ib, peb mus txug yuav tom lub qab yig ko ib, ces chib chib thawj ces wb tuaj tuav hlo hov ntawm no ib lug ne. Wb tuaj ces wb niam ple ple tus nuav ib tus ntua nuav ces wb tuaj tuav hlo wb niam no mus nyob ntawm ko. Ces wb coj mus nyob ntawm ko ces wb tus txiv no hab tus tub tus nyab hauv si tuaj ces peb peb leeg tuaj ces nws tias nws tsis tau ntaus hlo li, nws yog wb niam. Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yog ib hnub uas kaj zoo kawg nkaus li uas kuv kuj tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus zoo siab kawg li na. Es kuv pom ib qho video twb los ntev kawg li, tau ib lub hlis thiab tau no peb plaub vij no lawm os. Ob, tu siab kawg nkaus li os. Qhov yog xov xwm es tus nyab ntaus tus niam pog tuag no mas ntuj, cas yuav txaus tu siab thiab, cas yuav txaus npau taws luaj li os. Peb cov me ntxhais, peb los ua ib sim neej nyob rau lub ntiaj teb no xwb, peb tsis los ua pes tsawg sim niam tub, los ua ib sim neej los ua ib sim niam tub xwb os. Niam pog txawm yuav phem npaum li cas los yus xav hais tias luag tej laus twb ib txwm piv txoj lus tias taw nkhaus tsiv rauv, neeg laus tsiv yug, lawv yug tau yus lawm ces lawv yeej ib nyuag nkhaus zog rau yus los yus hluas ces yuav tau zam txim na. Tab sis yog li cas yuav tsis zam txim rau tej laus li os. Ua paub txog hais tias yus yuav luag ib tug tub no, luag twb tu npaum li cas thiab xiam dag xiam zog npaum li cas luag tej tub thiaj loj tiav txiv, es luag tej tub thiaj loj zoo nraug ntxiag rau yus yuav na. Ua cas yus yuav tau luag tej tub es yuav tsis hlub li os? Yus tsis hlub niam pog li os. Niam pog txawm hais tau tej lo siab me ntsis lawm los yus yog quav yog zis os. Cas yuav tsis zam txim rau tej laus li, yuav muab lawv ntaus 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 taub hau tawg tag, lawv tuag kiag li na. Ntuj, yog yus niam pog tuag ces txawm yus hais tias yus zoo zoo no los teb chaws yeej tsis ntseeg yus li na. Phem los twb muaj kwv muaj tij, twb muaj tus txiv, twb muaj neej muaj tsav, cas yus tsis tham na. Los tej twb tias no muaj cai ces hais cai no ne, cas yus tsis hais cai li, yuav muab niam pog ntaus tuag kiag li os. Yus tsis ntshai tsam yus yug yus tej txog yus ntu laus ces ho zoo li ntawd thiab los? Es cas yus tsis tham rau neej rau tsav, yus tsis tham rau kwv tau tij es ho muab ob leeg kho, es tsim nyog yus yuav tau lawv tus tub los yus ho yuav, yus ua tau nws los yus ho yuav lawv tus tub, ho yus ho ua tsis tau yus ho hais tias tsis yuav no los yus ho nyob yus na, es cas yuav nrog lawv nyob es yuav muab lawv niam tua tuag kiag li os. Puas paub tias luag twb muab ib nplooj siab rau yus, luag twb tu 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 luag tej tub thiaj loj, es luag tej tub ces yog luag nplooj siab, es luag muab luag nplooj siab rau yus coj los yuav, coj los ua yus qhov chaw sov siab, coj los hlub yus na. Yus no yus twb tsis poob ib kis nyiaj yuav lawv tus tub li na, yus cia li los nrog lawv tus tub nyob xwb na. Cas yus tsis hlub lawv niam lawv txiv, es cas yuav los ua no plaub ua ntug, yuav los ua xaiv ua lus, yuav los ua tsim teeb meem loj tag npaum li os me ntxhais. Yus ces kav tsij muab qhov quav xaws yus txhob yug yus tej os. Ib txhia mas yeej hais tias niam pog phem phem, niam pog ces txij niam pog tuag los niam pog yeej phem. Tiam sis mas luag tej tias cai ntug ntoob yeej meem hais no ne, ua cas yus ho tsis hais cai lawm es yus muab niam pog ntaus lawm. Yog cov hais tias niam pog tuag los yeej yog niam pog phem thiaj tuag no, ntshe yus yeej tiv tsis tau lawm yus thiaj ntaus no, tab sis mas nws tsis yog, tiv tsis tau yus kuj tawm xwb. Ces lawv tej niam tub nyob lawv ho mus xaiv tus nyab twg haum lawv, lawv mam yuav. Es cas yus ho tiv tsis tau yus ho muab lawv ntaus tsi os, muab lawv ntaus tuag yus nyob los yeej tsis tsim txiaj dab tsi na. Es yus los mus nyob nkuaj es yus zoo dab tsi lawm? Yeej tsis zoo dab tsi li os. Hais rau peb cov ntxhais Hmoob os, yog tias sawv daws mus ua nyab, yog zoo li tus no xwb ces sawv daws txhob mus ua nyab lawm, txhob yug nyias, txhob yug nyias tej lawm, nyias yug nyias tej los yeej paub tias no lub neej laus zog ces yeej yuav tsis zoo na. Yus tej yeej yuav ua li ntawd rau yus thiab os. Luag tej twb hais tias haiv neeg muaj haiv neeg tsim no, yog yus no laus laus ces yeej muaj tus tsim yus thiab. Ua neeg nyob peb txawj ua nyab los peb yeej yuav txawj rov qab mus ua pog, es peb txawj hluas los peb yeej yuav txawj laus. Tsis yog tias peb yuav hluas peb yuav tsis txawj laus na. Ua neeg nyob ces yeej yuav txawj laus, yeej yuav txawj muaj tub muaj ki, es yeej yuav tsis muaj kev haum xeeb ib yam nkaus. Yus yeej xav kom tias yog yus yug ces xav kom lawv ntev yus xwb. Es yus yog tus lawv yug ces yuav tau ntev lawv, cas muab lawv ntaus sab tag npaum li, ntaus lawv tuag kiag li os. Lub siab tsis cas yuav phem tag ib sim neej li os. Koj muab niam pog ntaus tuag ces ntiaj teb txiv neej hauv ntiaj teb no ntshe koj tus txiv txawm nrauj koj lawm los ntshe yuav tsis muaj leej twg tau luag yuav koj li los ntshe koj yuav tsis pom txiv neej ntxiv li os me ntxhais. Ho koj tus txiv los cas yuav tsis ua tau txiv li, twb paub tias nej tej niam tub tsis sib haum los cas yuav tsis no muab neb faib niam no neb mus nyob neb os ntuj, cas neb yuav nrog nyob es neb yuav muab ntaus tuag kiag thiab os. Yuav coj mus ntaus kom tuag es yus lub siab thiaj zoo no, tab sis mas nej xav tau yuam kev xwb na. No peb ua ib co poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no txawm luag tej ua rau yus los yus yeej yuav tsis tau, yus ua rau luag los yeej yuav tsis tau na. Ua li no ces luag tej luag luag yus thiab luag tej yeej no saib yus tsis tsim txiaj, yus yeej tsis rau nqi dab tsi na. Ua neeg nyob los yus yeej tsis tsim txiaj dab tsi na. Ho lwm hnub yus muaj tub muaj ki los ntshe tej tub tej ki yeej yuav tsis hlub yus, ho yus txawm yuav tau ib tug nyab los luag yeej yuav ua ib yam nkaus li yus ua rau yus niam pog li no na. Rau qhov tias koj cov video cov neeg muab koj thaij ces no yam txawj ntsoog ces ntshe twb ntsoog los thaij ntau tas ib sim neej no li os. Es tus cem li cas los muaj, tus hais li cas los muaj, es cas koj yuav ua li ntawd os. Es koj tus poj niam thiab koj es twb tsis txawj sib hais, twb tsis txawj sib coj, es cas yus tseem coj tsis tau yus tus poj niam thiab, yus yuav ua tsi lawm? Yus tus poj niam muab yus niam ntaus tuag, yus nyob es yuav zoo dab tsi? Cas nej tej txiv neej los cas tus ruam yuav ruam ruam ruam, es cas yuav cov ntses yuav tsis pam ib qho ruam, ib qho ntses rau cov ruam li os. Es yuav hais tsis tau yus tus poj niam li, yuav muab yus niam ntaus tuag es yuav cas ua neeg os? Lwm hnub yus tej ces ntshe yeej ua yam li ntawd rau yus thiab os. Es no yug tau ib pab los ntshe luag yuav hais tias thaum neb twb tsis hlub niam pog no, tus nyab txawm tsis yuav koj lawm los tus nyab mus yuav ib rog neeg los ntshe cov video no thoob ntuj ces ntshe neb tej xeeb ntxwv yuav pom ces luag yuav tias thaum neb twb tsis hlub niam pog, neb muab niam pog ntaus tuag no. No yus tus poj niam cas yus hais tsis tau, yuav cia yus tus poj niam muab yus niam ntaus tuag thaum lawv sib phiv me xwb. No yus kuj coj rau kwv rau tij hais, yus coj rau neej rau tsav hais, tim niam pog los niam pog hloov, tim nyab los nyab hloov. Ho yog hloov tsis tau los, yog yus tseg tsis tau yus tus poj niam ces mus tsev yus nyob yus xwb. Cas yus yuav tsis ua li ntawd, yuav cia nyob ua ke nyob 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 yuav muab niam pog ntaus tuag li os ntuj. Ntshe neej tsa los tsis zoo siab hos, tej kwv tij los ntshe yuav tsis zoo siab os. Luag yog ib tug neeg tias yuav muab luag ntaus taub hau tawg tag luag tuag kiag rau ntawm chaw os ntuj, cas yuav phem tag ib sim neej. Tej nyab no ces txaus ntshai dhau heev lauj. Peb cov ntxhais Hmoob hauv lub ntiaj teb no na, sawv daws ntsia daim video no na, Tsis txhob xyaum na, tsis txhob xyaum thiab tsis txhob ua na. No luag tej hais tias ntuj nyob qis qis lawm es kuv ua rau koj ces kuv cov yuav ua rau kuv no na. Es npam lawv tag los yuav npam yus thiab na, tsis yog npam lawv es yuav tsis npam yus na. No yeej npam hos, yus no yus niam yus txiv na. Es luag phem zoo los txij qaib txij de los luag yog yus niam yus txiv, luag yog lub npe niam npe txiv na. Es chim npaum twg los no npo pa ntxiaj xwb hos. Es luag yog tej laus, luag yog cov no huab hwm yus, luag yog cov tswj yus, tuav yus, yus thiaj li tsheej cuab tsheej yim. Luag tab nta yus thiaj tau los ua txij ua nkawm ua ke, thiaj li tau los tu tub tu kiv ua ke, yus thiaj li muaj txoj hmoo, yus thiaj tau los nrog lawv nyob. Es yuav los muab luag ntaus luag tuag kiag li no es yus puas zoo qhov twg? Txawm yog peb leeg hais tias zoo los ib phav ib puas leej yeej hais tias tsis zoo no na. Me nyuam yaus xwb los yeej txaus ntshai hais tias cas tus nyab no yuav txaus ntshai luaj no na. Lwm hnub ces yus tawm txim los los no yeej tsis muaj leej twg no yuav qhuas qhuas yus es yuav cia tub tuaj yuav yus na. Cov neeg yuav yus ces ntshe kooj nteg qe tsis txog xwb os, kab nteg qe tsis txhua ntshe thiaj tuaj txog yus xwb os. Yog cov tseem muaj niam muaj txiv, cov muaj kwv muaj tij thiab cov no txawj noj mov ces ntshe luag yeej ntshai yus kawg nkaus, ntshe luag yeej tsis yuav yus li os. Niam pog ua phem npaum li cas rau yus los twb muaj neej tsa muaj kwv tij ne, yus kuj hais, cov yus tsis hais na. Yog yuav muab niam pog ntaus tuag kiag tom vaj tom teb. Es yus tsis paub hais tias yus yog ib tug niag poj niam xwb, yus ntaus ib tug neeg tuag ces yus kuj txaj muag dhau heev. Cas peem hais tias ntshe yog rab phom es no ho ntsia tsis tseeb es ntshe ho yuam kev raug mas ntshe tseem hais tias yog yuam kev xwb na. Qhov no es yog yus txhob txwm tab meeg ntaus na, txhob txwm xuas pob zeb tsoo taub hau kom tawg kom tuag kom tsis tau no los cem yus no na. Ua no ces no tus qhuas yus ces ntshe yog tus tsis noj mov thiaj qhuas yus xwb os. Tus luag yuav noj mov, luag noj mov mus ua hlwb ces luag yeej tsis qhuas yus li. Yog muaj ib tug ntxhais zoo no ntshe yuav ua tsis haum siab qhov twg los ntshe ntshai tsam yeej tsis ho tua yus tuag thiab. Txawm yog niam yog txiv yug los ntshe yeej ntshai li lus. Txaus ntshai dhau tej tus ntxhais zoo no na. Yeej tsis tsim txiaj, yeej tsis txawj xav es ntshe thiaj li no tua tua neeg li no. Yog tias yog neeg txawj xav, neeg paub tab no xaiv ces yeej tsis lam ntaus niam pog ib zaug li os. Es tus nyab no es twb zoo nkauj thiab twb zoo li tej neeg thiab cas siab yuav phem luaj lawm. Luag tej tias no tsov txaij tawv neeg txaij plawv na has, twb zoo nkauj li no thiab sav, cas yuav phem tag mus no na. Phem tiag, hauv lub siab mas ntshe phem siab kawg ntsws thiaj tua tau niam pog. Yog hais tias tsis phem mus no ces yeej tua tsis tau li os. Cas zoo no ces tej neej tsa los luag yeej tsis pab yus, tej nom tej tswv los luag yeej tsis pab yus, txawm yuav yeej mus cas los lawv yeej muab yus ua tus swb xwb na. Rau qhov yus ntaus luag tuag ne, ntaus luag tuag ces nyiaj los luag yuav ho, tsim los yuav tau nyob ho. Tiam neej no yus yeej tsis tau ib lo lus zoo nrog luag yuav ho, yeej tsis tau lub koob zoo nrog luag coj li. Ua cas yuav tsis tuav yus lub meej mom thiab cas yuav tsis no hwj txwm yus niam yus txiv lub meej mom lub koob lub npe li. Ua li no ces yus nrov xwb los yeej nrov ib yam yus niam yus txiv yus caj yus ces lawv yeej hais tias yog yus niag, yog lawv niag ntxhais, yog lawv niag neeg no mas, yog lawv cov niag noob, yog lawv cov niag ntshav no mas. Ua cas yuav tsis tsim txiaj li, yuav ntaus niam pog tuag kiag ntshe niam pog txiv yawg lawv tu siab rau yus mus tag. Yus nkhaus npaum twg los nyab quaj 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 ces nyab mus ua tsev nyab nyob nyab. Yog tias ncaj tus nyab siab phem ces kawg tuag rau tes ib yam li no ntag na. Txij no lawm tom ntej cov niam pog los yuav tau hloov thiab na. Nws tsis txhob hais tias yus laus lawm yus tseem mus ua ib lub neej twv tub twv nyab na. Yus laus lawm yus ua dab tsi los yeej ua tsis tau lawm, yus ua lub zog, yus lub zog ntaug lawm yus ua dab tsi los yeej ua tsis tau lawm. No kav tsij hais lus mos lus muag ntxias nyab lawv tej zog noj, ntxias lawv tej hmo tej tshais noj, rub lawv tej me nyuam zog rau hauv lub xub ntiag, pab lawv so me nyuam quav me nyuam zis ces pab lawv dai me nyuam es kom lawv tau tes ua noj. Txawm lawv nkees npaum cas los yus ua zoo qhia, lawv tsis pom qab ua los ua zoo hais ua zoo cob. Yog tus nyab twg xav zoo lawm ces yus cob me ntsis xwb yeej laib, yog tus nyab twg tsis xav zoo los kav tsij cob es cob tsis tau los twb tshuav neej tshuav tsav ne, tshuav kwv tshuav tij ne. Ces yeej yuav tsum muaj tus hais tau hais tsis tau nrauj mus yus mam yuav dua tus tshiab rau yus tej tub xwb. Es yuav nrog nws sib cav sib ceg es nws yuav muab yus tua tuag kiag li no yuav zoo dab tsi? Mas peb cov niam pog mas yuav tau hloov na. Yog tias tsis hloov ces ntshe tom ntej no tseem pom tuag ntau tshaj qhov no na. Paub tag lawm tias cov nyab no lawv ntse thiab lawv yeej paub tias raug txim xwb ces yeej tsis nyuaj, raug txim ces tab tom tau mus so nkaum ntxoo. Luag hais li ntawd xwb na. No kawg nkaus los mus nyob 10 xyoo xwb los yeej dim los na, nws tuag ces nyob kaj siab lug tas tiam no yus na, no xwb. Luag nyiam quav ntsej, luag nyiam khuv xim yus na. Ua niam pog mas nyias txawj lob vas nyias tus kheej, nyias tsum txawj lob vas nyias lub taub hau na. No yus tus tub kiag los yus yeej tsis ntseeg hais tias yus yug tau los tej zaum nws tseem tua tau yus los kuj paub tsis tau thiab na. Es tus nyab no na es pheej yuav ntseeg thiab lawm, yuav ntseeg es yuav tab meeg cem luag tej, cem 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 kom luag tej muab yus ntaus kom tuag li no. Luag tej kho tsheej pob nyiaj los yus tsis sawv es yuav zoo qhov twg? Peb ua ib zaug neeg xwb na, peb tsis tau yuav los ua pes tsawg tiam pes tsawg zaug neeg na. Ua ib zaug neeg xwb, txoj sia no ces no yus niam yus txiv muab rau yus tsawg tsawg luv luv xwb na. Es cas yus yuav tsis no tuav yus lub meej mom kom zoo es yuav tsis txawj coj tub coj nyab, yuav tsis txawj coj tej me tub me nyuam es tej me tub me nyuam yuav muab yus ntaus tuag no na. Yus tuag ces tas li xwb mas, yeej tsis zoo qhov twg tuaj li os. Sawv daws yuav tau saib, yuav tau kawm, sawv daws yuav tau hloov. Tsis txhob tias leej twg ncauj liab ces leej twg tau ntau no na. Leej twg ncauj liab leej twg tau ntau. No cov ncauj zwm ces lawv xuas lub txias txias li no ces tau tawg kiag ces tuag kiag no xwb mas. Tsis hais pog tsis hais nyab tsis hais no leej twg li os. Yog leej twg hais tias leej twg ncauj liab leej twg hais tau ntau zoo siab xwb no tab sis mas zoo tsam ib me ntsis ces no luag muab yus ntaus ces yus tuag txias to no. Luag mus nyob txim kaum nyuag xyoo xwb ces luag rov qab los nyob luag, luag los nyob luag ua neej qhuas ntxhias no. Ua neeg nyob, yog hais tias yus tsis phem ces lawv yeej tsis ntaus yus tuag thiab. Yog yus no zoo kheej ho lawv phem kheej xwb no tej zaum lawv yuav tsis ntaus yus tuag thiab. Yus yeej phem ib nrab lawv los yeej phem ib nrab thiab yeej sib phim thiab. Ces lawv, nim no yog tus hluas tus muaj zog ces lawv tsis txawj xav ces lawv ntaus yus tuag xwb tiag. Cov txawj xav mas lawv ntshai, lawv ntshai hais tias, o, nws hav heev tab sis sib ceg mas sib ceg na. Sib ceg npaum no ces kuv tsis nrog nws nyob tso es kuv ua tsev kuv nyob kuv no, luag mus ua tsev luag nyob luag na. Yog ncaj tus nim no siab phem ces tuag xwb thiaj tas los mas. Hmo no tsis tuag ces tag kis tuag xwb mas, tag kis tsis tuag nag kis ces kawg tuag no xwb mas. Nco ntsoov li ntawd na, xab maim no mas no cov neeg tawv tawv tas zog na, tsis hais poj niam txiv neej na. Txhob xav tias yus yog niam es yus ua lub siab tawv qhawv es no yuav ua kom dhau cai kom tej nyab nyoo. Tej nyab ntse ces lawv kuj nyoo mas lawv hais cai hais tsis yeej yus, lawv hais tias niag ruam no hais tsis yeej ces kuv ua tsev kuv nyob kuv kom tas lwb no na. Tus ntse ces luag hais li ntawd na, luag ua loo tsev luag nyob luag na, luag muaj los luag nqa tuaj yus noj, luag tsis muaj los luag yoo na. Ho yog tus ruam ces luag tsau yus ces tsau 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 tsis tau ces luag khaws muab yus tua no xwb mas. Luag cem tsis tau yus li, yus cem luag li cem luag xwb ces luag muab yus tua no xwb mas, tua no tas dawb mas. Es sawv daws soj qab mloog thiab sawv daws soj qab saib na, es sawv daws yuav tau kawm na, kawm ua npuv hia cia na. Es txawm yog ua tub ua nyab, txawm yog ua pog los yuav tau saib na, ua pog ua yawg los yuav tau saib daim video no yuav tau hloov na. Yuav tau hloov nyias hloov nyias tus kheej tiag tiag na peb cov Hmoob na. Pom li no mas yeej xav tias yuav kom phem tas tas tus mas yeej tsis phem, tiam sis ib txhia yeej phem kawg thiab, tab sis mas yeej tsis tau pom tua li no li na. Tab sis qhov no mas pom tua li no lawm, lawv muab coj mus nyob txim nyuag do dig xwb ces ib me ntsis ces sawv daws yuav hais tias Ua kiag li ntawd xwb thiaj dim xwb os. Ces sawv daws ib co mas lawv kawm ua npaum hia hloov tsis ua li ntawd, ib co mas kawm kiag ua npaum hia hais tias yog kuv los kuv yeej ua li ntawd xwb tiag, phem tag npaum no na no xwb na. Mas sawv daws yuav tau hloov os, sawv daws yuav tau hloov thaum zoo siab ces tias kuv mas hloov tau kawg zoo li ntawd, kuv yeej tsis ua, tab sis thaum no lub siab ceev tau ceev ti tau ti ces tos nco ces ua tau li no tiag. Ces sawv daws yuav tau hloov tiag tiag na, yuav tau hloov thaum koj kub heev los kuv yuav tau tsum, kuv kub heev yuav tau tsum. Lo lus khib siab mob siab tsis txhob hais. Kuv los yeej txawj hais rau koj, koj los yeej txawj hais rau kuv, koj los yeej txawj npau taws rau kuv, kuv los yeej txawj npau taws rau koj. Yuav tau sib uv sib zam sib hais sib coj kom zoo xwb. Ntxim yuav hais tsis tau coj tsis tau lawm ces nyias nyob nyias xwb na. Hais kiag li ntawd rau sawv daws txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias qhov kuv hais yog los sawv daws ho khaws coj mus coj coj mus xyaum, ho sawv daws mloog es kuv ho hais tsis yog, hais qhov twg tsis tau zoo li lub siab xav los sawv daws zam txim pub na, rau qhov tias yeej npau taws no rau tus nyab ntau kawg nkaus li no kuv na. Yeej npau taws rau tus nyab no ntau tshaj tus niam pog lawm, vim tias tus niam pog tuag lawm ces yeej yog tim tus nyab ntau dhau thiab, rau qhov tias tus nyab mas nws yog tus hluas ne, nws yog tus hluas ces nws yog tus thim xav tshaj. Tus niam pog mas nws yog tus laus lawm ces tej zaum nws, luag tej hais tias laus nkhaus no na, laus nkhaus ces tej zaum nws xav tsis tau ces nws thiaj ua dhau thiab nws thiaj ua kub kub ces tus nyab thiaj muab tus pog no ntaus tuag lawm los sawv daws no txhob xyaum, sawv daws kav tsij hloov, sawv daws kav tsij pauv. Es cia nkawd ua paj vav rau peb sawv daws saib xwb na, mas peb txhob ua na. Es no thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo raws li lub siab xav rau xyoo tshiab tom ntej no mus thiab. Peb mam li rov qab los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.